Nous allons vous raconter l'histoire de Momo et Lolotte sur les traces du dodo en créole. Momo ek Lolot rod enn dodo. Momo, Lolot ek Gili aterir dan Moris. Bann zelev Lekol Dinor akey zot. Gili rev zwenn enn dodo. Zot al rod li dan Ebony Forest. Dan Ebony Forest, ena zanimo ek pie andemik. Bann zanfan dekouver enn reprodiksion dodo dan enn mize. Li ena tipti lezel ek li gro. Li pa kapav anvole. Bann zanfan pe promne dan bwa deben ek zwenn plizier zwazo andemik, enn pikpik, enn kok debwa ek enn gro gato ver ki Gili kontan. Selman dodo la pa la. Sirman dodo la lor bann zil pre ar Moris. Zot al lor lil Benitie lor enn planser gide par enn dofin, touzour pena dodo. Lor enn bato ki pe amenn zot lor Lil Plat, zot trouv bann balenn, koumadir zot pe kas lerin. Lor Lil Plat, Gili trouv enn payanke ki konsey li al rod dodo lor Lil Zigrik. Torti Biktadi fer zot dekouver Lil Zigrik ek konsey zot al Montagn Lepouz. Zot trouv bann tas nwar dan delo. Sa tas la vinn depi enn baton ki tas lor koray ek ki pe perdi petrol. Zot inn ariv dan Moka, anba kot Montagn Lepouz. Momo konpran kot so nom Lepouz vini. Gili zwenn Zili, enn zoli kestrel dan Moris, li fer li gout enn goyav desinn ki li'nn trouv amer. Gili ek Zili amoure. Kan li ti pe plis enn banann pou Gili ek Zili, enn zako inn pous Lolot. Li fer kat sink koustik, vinn divan enn lakav ek dir bannla vini. Zot dekouver enn desin dodo dan lakav. Depi lao lor Montagn Lepouz, zot admir lenor Moris ek so kapital Port-Louis. Momo ti krwar li'nn trouv enn lekrou samo, me ti plito enn lekrou seval dan Champ de Mars. Li pou kontan get li pli pre. Li tom bien, zot bizin al Port-Louis. Dan bazar Port-Louis ena boukou kouler, boukou loder ek boukou gou. Lolot inn konn enn gran pil pomdamour ki'nn roul lor sali. Bann zanfan piknik kot bazar ek mize dan zardin konpagni. Anba pie palmis ek stati, zot manz dal pouri, samousa, minn frir ek zot bwar alouda. Apre manze, bann zanfan la dekouver lezo dodo dan mize ek desinn li. Apre, zot al get lekrou seval dan Champ de Mars. Momo extra kontan. Lolot tann bann dimoun koz talipo ek zardin botanik Pamplemousse. Li anvi ale. Li posib parski li lor semin lekol. Dan zardin Pamplemousse, zot admir pie talipo, enn gran palmie ki donn fler enn fwa sak 100 an, zis avan li mor. Zot res lontan devan bann long liann lafous ek bann gran nenifar ek bann fler lotis. Pena dodo isi, nou al Lekol Dinor. Momo ek Lolot trouv Lekol Dinor, enn gran lekol avek boukou pie. Pandan enn klas, zot dekouver ki pena dodo aster. Gili, li mari tris. Pou konsol li, Momo ek Lolot fer li rapel tou sa bann trezor dan Moris. Bann garson amenn Momo ek Gili al zwe boul. Bann tifi amenn Lolot vizit potaze lekol. Ena bann pomdamour, kotomili, bann zariko, enn pie frez ek bann kourzet. Bann tifi kas de trwa fri ek legim pou prepar dine ki pou fer lor laplaz Mon Choisy. Lor laplaz, bann zanfan prepar enn griyad anba filao. Sware la inn fini par enn sega tradisionel avan soley al kouse. Aster, inn ler pou al dormi.